morte le 7 janvier 2018 à Neuilly-sur-Seine, France Gall a rejoint l'amour de sa vie Michel Berger, décédé le 2 août 1992, et leur fille Pauline, emportée par un mucoviscidose en 1997, au cimetière Montmartre à Paris. Si France Gall avait déclaré qu'elle trouvait sinistres les cimetières à nos confrères du magazine Paris Match, elle avait tout imaginé pour que sa dernière demeure soit un endroit empreint de beauté et de poésie. Ainsi, le couple et leur fille reposent dans un caveau familial unique protégé par un immense mausolée de verre. Loin des tombes faites de pierre ou de marbre, celle de la chanteuse, de l'artiste et de leur fille n'a rien de commun avec les structures mortuaires traditionnelles. À l'intérieur du mausolée de verre, un grand cerisier japonais garni de fleurs roses surplombe leur tombe. Elle la décrivait comme une cage à oiseaux avec des fleurs et des arbres de toutes les couleurs. Une tombe empreinte de magie apparue en 2012, ce mausolée a été érigé lors de la commémoration des 20 ans de la mort de Michel Berger. Sa construction révèle également un secret particulier, lorsque le soleil frappe son verre, la plaque sur laquelle sont inscrits les noms du chanteur et de sa fille devient moins lisible, et des arcs-en-ciel apparaissent. Une mise en lumière exceptionnelle qui impressionne toujours les visiteurs du cimetière de Montmartre. Accompagnée de leur fille Pauline décédée à 19 ans à peine, France Gall a également respecté la dernière volonté de sa fille qui avait indiqué dans son testament vouloir reposer à côté de son papa. À l'époque, l'interprète du titre est là, elle avait dû demander à sa belle famille de déplacer le corps de son mari jusque dans le caveau des Galles, à Paris. Une demande qui avait d'abord été refusée par ses beaux-parents, mais qui avait fini par être acceptée après de nombreuses négociations. Pour rappel, le couple était également parent de Raphaël, né en 1981. Très discret, celui-ci utilise son vrai nom de famille, Hamburger, et est devenu compositeur et produit de la musique, notamment de très nombreuses bandes originales dont Blood Ties de Guillaume Canet et Demain tout commence, d'Hugo Gélin et New York de Géraldine Nakache. Il est aujourd'hui le coproducteur de la formidable comédie musicale Starmania, l'opéra rock de Michel Berger et Luc Plamondon qui se joue à guichet fermé à la Scène Musicale à Paris et qui partira en tournée dans toute la France.